Kome Sabra, kathe-ang lo jo. Oh, thona. Itum ke penanso ta kabibi rabre loksi sarpinpin bobon di Sarbura. Ruru rara. Ruru rara. Pi ako non ke arta ningkan 22 pen 30 angbongsi osomar ta pado nangpo pu ha. Lapuson pute news kepangdak ke. Ajan ta mesenlo diang ta arta kejum atum piso en longle, penan do longle pu aron ta pado nangji pulo diang ta. Lapuson ta aron do ke. Ningkan 18 le liti ke chepangri longle pu aron dole, pen aron sodak aphansi neli news along kethekdun long ateng te. Mesenlo ko, non lo mo osomar atum chon phro ong. Tangte non ke chepangri dap ong ta hingno, chepangri der ong ta hingno lo di. Senjam lagi ta, kove ta choche nang ta, un-e akreng mang ave ma. Do. Labang le chunoi ho. Oh, bang do ma ho. Oh, do. Oh, armu tum bo jo. To, to, pu ang. Hala di. Ba, kove cho pachelo rinti ta he. Jo, ang chetangdet pen kove choji pusi ingni prong tine. Nangli ta nangli dun chitlo boni, pini an ke. Kaita apor chelongle si, pini ke ingthin chepathe bor-idet amat, nangli dun rok ti-ik jo. Bang nangpo tine, itum ente kachingkrin ansi do khangjang lo. Chenam ta, osomar avelang ma? Ai, laso osomar alam ke ningje runoi tini ho. Pi apot-iklo ik? Dak malom inut banghini atum aphan thekdun longlo. Oso chopathe bom ahut apai atum apran damjoi titik, amatsi phere duklo. Lapu nanglining aphan ta neli ta chinghon duk ma tini. Ai, armu nangli ta. La-an phere nangne le, arnam do ho. Osomar dovek nangji armu ho. Oso ke kari-ong lo tineng. Sita lahai ajoine amatsi penanso anta bebe rapet pedetlo. Netum ke inut le angsong te, inut ke arum si bebe lo kaita. Ahok lo, oso chopathe ahut, komane ke lason phorok ta dokok titi. Sita lapu le kaphere nangji lapu kali. Rong along ASHA, ANM atum doji. Halatum pen le chobirta voi pulo tangte, kaphere nangji alam amatsi ave. Aphrang alom ke ASHA atum ta vangvanglo ti-ik. Sita, osomar bibedet apot ne pini, non alom ke vangthuthe pinlo. Jongsi oso chopathe bom ahut, ok kangduk pen avi kevang. Iphu arlo keso, imek chechar chedet, i-ok rengno aret amat, kebebe adim pen thurun-edet. Krep paphit paphat, epok keso, mate epok kechokor. Echethe kevang, prabaret, mate echethe vangnosi. Iri ekeng ebang arjon kangthip. Lapen, apor pe oso kedo ahem pen, aphi kelok kevang. Lahai hui akeso theklong le pute, tongsekot pen, tebok het si kechelang adim dam nangpo. Lahai hui akeso, arju ke arjudun longlong lo ne. Hula kram sahem nini ta a-ok rengno aret amat, kabebe adim pen ta thurun-edet pu bon. Lason pulote si kechelang ahem si dam nangpo le. Ke-ongdung atum ke, thangnat kesung ave pensi, oso ta kelong longlo. Bonta komane atum ke, pamo het neli nangthan ason akeso, dokok tahai, mate dokok titi. Sita matha nangne, tebok het si chelang ahem dam nangpo. Jongsi oso chopathe bom ahut, pamo pen nangli nangthan bom akeso ave pulote, hospital damledet ta chokji ma? Oso chopathe chiklo 3 plenglo pulote, antenatal health checkup pon nangpo, mate langdam nangpo. Pi aphansi labangso checkup kenangsot lo? Oso chopathe bom ahut batai phli an antenatal health checkup klem nangji. Lalote api aphan, lapen aso aphan, a-ok apran akimi doji. Pipilo laso checkup ahut kelangji ke? Oso kosonsi doma, ardi ko-an ma, api a-ok apran, lapen ajakong haihui langpo. Inut oso amahang kepathekji aphan, jongsi batai phli an check up pon nangji pulote, tangka henlo ho. Tangka ke sekai si ta nangnelo. Janani Shishu Suraksha Karyakram pen akejoilo. Nanglitum kachiniji dolang le pute, ASHA lapen ANM atum nangpachinipo. Kopipi ason akejoi avarsai dolang ni ante laho? Ason tin ta akejoilo ik. Oso amahang apathek aphan kedam kevangji aphan ambulance ta akejoilo. Se kechelang, dawai anam, kecho kejun, satlang, vi asatlang, X-ray, CT scan, lahai hui ta akejoilo. Non ke joipik, lapen rengmepiklo armu. Lapu pulote, methulo. La-an chot ta kalilang. Inut a-oso amahang thekdet aphi te, 1400 atangka long-ikji. nanglitum rong alom ke. Rongsopi alom ke 1000 longpo. Ba, tangka ta longlang. Opai hui. Kejoi ta. Lasi thangta phere tap nangne pulo mati armo. Lapen akejoi avarsai dopo amat cheating arera osomar pachan thuren armo. Athik ta ave-ik la. Oh, sarpi chenam ta neke elong adim kedam nangji apor longle tanglo jo. Lahai alam chethan thuren amat apor kedam chethekdun thu longledetlo. Choklo, lahai alam ta kachethan kenangsot lo. Kai le kevang kali ke, choran thik tekang kelo ma ho ante. Nangnelo ni, mo aphong kaprek le thik na. Da sarpi ante ho. Da ante. Da. Damthu lang de ho. Oi, oi, tame. Mo arni kaprek si vangthu pa makeup po. Non ke so arleng sai chingkhan o pu ke jo. Chok, chok. Dam jume. Sarpi, itum ta bebe rapet pever kalilo. Majok ta ave ke, non anerlo pen mata choklo. Da, hem arlo.